Ilap. Tanyoe ka meunan kan? Nyan pada lakée ya Allah Taala, ya Allah Tuhanku, neubi lôn mudah rezeki, ya Allah neubi lôn mudah rezeki, ya Allah beujai neujok, ya Allah ka pulan ka pulan lheueh jai meuhana teumpat kubah. Kira ka payah tapeugah masalah laén lah. Jadi tapeugah bak Allah Taala beutép-tép. Beumupu laju. Lagée lôn peugah jameun. Nah, lagée lôn peugah jameun mudi lôn hana kuat lakée-lakée péng bak Allah Taala keuneuk bloe moto, moto ju kulakée. Nah, ilôn ya Allah Tuhanku neubi moto saboh. Ipike lé aneuk miet nyang na lam seumeujid nyan teungoh mulang ka sakét keu teungku nyoe. Maka meunyoe talakée beuna péng neubi Allah Tuhanku beumudah rezeki, beuna péng lôn keuneuk bloe moto saboh, le that buet. Phôi lé geubi péng. Óh lheueh ka tabloe moto, teuka lé teuka tajak bloe moto, moto inong kujai ka taturi piléh. Na tapiléh tanyoe ka han sép péng. Mangka le that masalah. Talakée aja neubi Allah Tuhanku lôn neubi, neubi moto saboh. Dan geubi geucok ju. Mana geubi mana tu? Nah, moto kupupuak-puak kaméng di dayah. Nah, moto. Ha, geujok Allah Taala teuh mudi. Artinya kehendak Allah, rezeki geubri lé Allah. Maka dalam hal nyan, Nabi Nuh watée ka geumeulakée lagée nyan, geutreun Jibril geutanyoe. Ah, putra ka peugah. Nyang nyan? Putra nyang nyan? Hai lôn kupeugah meunoe, mangkon ta lôn peugah. Cukup brat masalah uroe kiamat. Hai tatanggong jaweueb nyan cukup jai masalah teungoh biôk masalah uroe kiamat nyan na. Leubeh mangat tagulam donya inoe lam donya nyoe sidroe teuh saboh sidroe teuh tagulam. Sikrek geuteumanyong habéh-habéh bak tajaweueb. Meukibai droe keuh, ilôn meunoe ju mantong Jibril, neupeugah bak Allah Taala, meunyoe na jatah masalah lôn uroe kiamat, ilôn bék lé uroe kiamat beuaman. Hai kupike lôn masalah uroe kiamat. Meunoe ju mantong, neuyue gantoe ju bak Allah, ubena susah lôn nyang jatah uroe kiamat, neuyue jok i donya ju mandum. Man ka theun, ada hai pun theun. Sabab inoe lam donya nyoe siat sagai. Aung watée ka tawoe singoh ka hana lé. Uroe kiamat sabé-sabé. Jih ka meunan ka peugah, tapeugah. Lapor nyoe, ya Allah. Ka beutôi keu lé tatanyong nyoe. Ha, nyan ka ikheun. Nyan geutanyong putra, nyan makna jih dalam syariat Allah Taala geutanyong. Walaupun dalam kehendak Allah Taala ka na. Artinya Allah Taala na geubi hak keu tanyoe hamba untuk lapor. Tanyoe jeuet tameulakée, jeuet tameudoa macam lah. Nyang bri bak droe geuh Allah. Peugah lé Allah Taala, meunyoe nyan keuputusan jih, peugah siat bak Nabi lôn, bak Nabi Allah, bak Nabi Nuh, bak ujong gampông jih na rumoh saboh, lam rumoh nyan na aneuk dara sidroe, peugah bak jih, yue meunikah ngon aneuk dara nyan. Gét ya Allah, geutreun Jibril ka peugah. Ka geuteurimong doa droe lé Allah. Kiban geupeugah? Neupeugah lé Allah Taala, idroe keuh geuyue meunikah ngon aneuk dara nyang na bak ujong gampông jih. Keupeue lôn ka meunikah ngon jih? Meunan geuyue lé Allah. Hai meuka lagée nyang geupeurintah jih. Keupeue teuma kumeunikah ngon jih? Nyang ka lakée bak Allah Taala ka peue? Hai bék na susah uroe kiamat. Nah, mojok jih. Hana geubayang lé Nabi Nuh pakriban. Doa ka geuteurimong. Nyang keujeuet tanyoe, óh watée udeb lam donya nyoe, watée tarasa hana-hana geutimang, bék lé salah gob. Ci tanyong lé bak droe malam baroe putra na kulakée. Teungoh tajak putôh silop. Kadang beuklam tapeugah bak Allah, kan talakée beuputôh silop. Neubi, ya Allah, keu lôn sesuatu nyang neuridha lé Droen, ya Allah, bék musibah lôn donya dan akhirat. Meunyoe mantong na silop nyan kadang singoh meucut-cut, meunoe meusangkot silop bak aneuk reunyeun, bak aneuk reunyeun ateueh. Meutung-tung ulée u yup, soe gét putôh ngon meutung-tung di jih. Nyang talakée kon putôh silop, beujiôh bak musibah, geubri lé Allah. Maka udeb nyoe, meunyoe teuka di tatem lanjutkan, tatem perhatikan ngon iéleumé, tateumé, han keucewa teuh. Ha, biasa mantong. Nabi Nuh geubeudôh geujak meunikah. Lheueh geumeunikah item pih sinong nyan, woe u rumoh Nabi Nuh. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, han muphom lom. Nam tiga minggu baru meunyoe. Jamé paleng le jak u rumoh ureueng nyang keu bak rumoh Nabi Nuh. Nabi nyang paleng banyak tamu siang dan malam hana putôh-putôh Nabi Nuh. Ada dah jamé. Geupeumulia jamé luar biasa. Soe nyang trok geubi ié geubi bu. Meuron-ron trok ureueng, meukelompok-kelompok. Hôi jak, ia peuiman droe. Tamong dalam iman, geupeusyahadat di Nabi Allah Nuh. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Nuha Rasulullah." Kai meusyahadat uleh. Hana treb. Nyan teumeusyahadat ramé-ramé, teuteubiet ramé-ramé. Beudôh peurumoh di pintoe roh ipreh. Nabi Nuh geupeutamong ureueng, geupeutamong Islam ureueng dalam. Peurumoh ipreh di pintoe roh. Tanyong, "Pane kawoe kah? Hai kawoe meurumpok lakoe kah? Peue peugah? Hai lakoe kah ka Rasulullah? Man? Hai awak lôn peue meuiman? Ngon soe ka meuiman? Hai lakoe kah Rasul? Wah, pane Rasul ureueng pungo ya wakah. Maka turi that. Ka ci jak u rumoh lôn teumalam, ka ci ngieng lakoe lôn kiban geuéh. Gobnyan biasa teuh puseng-puseng ulèe uyueb. Lôn tukang ngieng uroe-uroe malam. Mang kiban awak droe keuh nyoe? Hai, ureueng pungo nyan lôn leubeh turi. Jadi, ha, hom kawan nyang ka patéh ureueng pungo. Oh, keu patéh kah macam na. Nabi Nuh geungieng di dalam, kai teubiet lom. Teungoh beungoh geupeutamong lom, cok uroe teubiet lom. Teutreh geuh. Keu ulèe geuh. Nyan tudoh ngon irhom-rhom pingan idéh likot. Iwak woe jamé. Itipak kaneuk nyan bahasa tanyoe. Pura-pura tulak arak. Mengganggu. Dudoe Nabi Allah Nuh geuplueng. Nyan geujak ék lam kapai. Lheueh neuék lam kapai, karena dudoe, ha, geubri cobaan lé Allah Taala, Nabi Nuh geugrôp lam laôt, iôt lé eungkôt. Persoalan phon teuh, ipat. Geumeulakée lé Nabi Nuh, "Ya Allah, ilôn meunyo na susah uroe kiamat bèk neujok, neujok i donya mantong." Man nyang teuh nyang geujok, nyang geupeurumoh. Neuci bayang lé ureueng droen dubna brôk akai peurumoh geulantoe susah uroe kiamat. Na leumbôi? Dubna brôk akai peurumoh Nabi Nuh. Tatong bayang? Ka hana ya teuh nyang ngah. Dubna susah keu Nabi Nuh. Gobnyan nyan meunyo ék geusaba di ateueh brôk akai peurumoh, hana geutanyong sapeue lé uroe kiamat. Aman sapan-sapa, trok keudeh tamong syeuruga langsong. Ka lheueh seb susah inoe lam donya. Na susah tanyoe dub susah Nabi Nuh. Hana geucere-cere Nabi Nuh. Teukeudeh nyang bak Jibril kiban cara nyang peurumoh lôn nyang ka lakée uroe nyan kiban. Nang keujeuet bèk le that pengaduan. Phon pakèk seulangké, dia duduk ka salah seulangké, hanjeuet nan. Ha, nyoe keuh geutanyoe nyang gohlom-gohlom. Ya, tam deuh. Ha, karena nikah itu ibadat terlama yang pernah ada, nyan keuh nikah yang paling treb. Ha, kesabaran yang luar biasa adalah bersabar bak tapeutimang keluarga.